Так, 13 киһи булды. Билген картинкаты көстөр да. Көстөр да картинката. Көстөр, 14 көстөр. киһи булды. Көстөр булланы мында көддөрүнөр. Тух болбатах. Айыңа болбатах 100 жарык тен көстөктәк. 100 жарык тен. 100 жарык тен көстөктәк. Кимера хатан колбомак olur. Картинкатын лан баттан кәһәгә тучауны бәйтар ыллан келер. Неужели непонятно? Надо нажать на картинку, вот и все.